Second lorulangso Futsal Tournament Under 14, Arni aprangman Pini KSA lorulangso Branch Committee President songkiri be lapen Secretary abor be atum pen chipatir piponsi Labangso pathu amei pachun long pamelo. Labangso Tournament pot si tong sikok pen kibi kokma labangke ovekimi atum aphan konat ni kanahok dokok ason si theklong. Lasi KSA DDC claim Bangphu Rakesh terang akehai lapen KSA lorulangso Branch Committee atum pen si Labangso program tame Deng Pon lo. Chingwai pon jasimeda bangke ovekimi atum aphan rakia hormuana thu pen kapahelo wingji aphan si kabor i. Labangso pathu Adap 6:30 AM pen pangcheng ponsi Arni kangsam 5 PM malom an final tame pathu ponlong lo. Alohi aman penang chitong don Rakesh terang ke hai kiron hanse ke hai mensing karo ke hai wiki rong hang ke hai Anthony rong phar ke hai atum tame Labangso pathu long nang chitong don. Alohi tumpen jumisen lam than pon pathuing ton nang le lapen kachari sitaming ton nang ne pu mai long than pon. Man japen ang kilo Abirta kiron hanse news take report PeiNews.